1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne yapıyoruz burada derseniz Sinan'la Survivor'a katılmaya karar verdik. Aynen. Ben Turbo Doğan, Avatar Sinan. Avatar Sinan. Gördüğünüz gibi yeşil doğadayız. Antrenmana geldik. Aynen. Arkadaşlar Navara'yı kullanacağız bugün. Geçen haftalarda ben Antalya'da kullanmıştım. Şimdi Sinan'la daha keyifli, daha uzun bir sürüş yapacağız. Test yapacağız. Aynen öyle. Gelin inceleyelim beraber bakalım nasılmış. Hadi gidelim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Sinan'la artık bol bol test yapacağız beyler. Aynen. Bizi sevdiyseniz zaten yorumlardan anlarız. 1.18'i beraber çektik. Aynen. Şimdi Navara'yı çekiyoruz. Navara'yı Önümüzdeki çekiyoruz. günlerde daha değişik arabalarda çekeceğiz. Devam edeceğiz. Navara'yı geçen hafta ben Antalya'da kullanmıştım geçen haftalarda. İlk sürüş videosu zaten yayınlanmıştı. Hatırlıyorsunuzdur. Sinan'la birlikte daha detaylı bir test yapacağız. Evet. Sınıfında ilk kez kullanılan birçok özellik var bunda. Konfor yol tutuş adına. Evet. Ama biz sıramızı bozmayalım abi. İçeriden Aynen. başlayalım. İç mekandan başlayalım. Aynen. Ben sanki bir X-Trail'ın ya da bir işte Juke olabilir. Juke'dan daha iyi bence. Aynaya bakıp kasayı görmesen Aynen. öyle dersin yani. Yani güzel bir SUV'un içindeyim şu anda. Hani malzeme kalitesi bildiğimiz Nissan standartları, daha düşük değil. Gayet güzel. Hani buralar sert falan ama bir doku var. Çok değerli toplu. Şurada bir göz var. O gözü ben beğenmiştim. O göz çok güzel. Zaten o direkt ne biliyor musun? Böyle direkt avcı adamın navigasyon bağlama yeri orası. Oraya takıp böyle devam edecek. Bir de olur eski Nissan'larda, Patrol'larda falan. Pusula top. Böyle ya da araba olur oynar böyle. İçinde yeşil sulu böyle değil mi? Aynen. O böyle 20 yıl sonra su kurur orada falan. Araba kalmış ve 30 derecede. Onun böyle bir anısı vardır. Aynen. Ya Ağrı'ya çıkıyorduk falan. Kaldı araba. Kaldı. O da kaldı falan. Burada bir ekran var. Ekran ben beğendim. Yani sezgisel çalışıyor. Evet. Navigasyonlu. Aynen öyle. İşte tüm ayarları yanındaki düğmelerden yapabiliyorsunuz. Ayrıca buradan da dokunmatik olarak yapabiliyorsunuz. Bu da gayet sezgisel çalışıyor. Çok güzel. Güzel çalışıyor. Basmatik değil, dokunmatik. Yani pıt pıt pıt. Kolay. Şimdi andolsa bana burada laf koyardı. Yaşlılar için de falan iyi. Aynen. Fontlar büyük diye yaşlıyor ya bana. Ama estağfurullah. öyle güzel yani hakikaten. Kunurluğunda bir sıkıntı yok. Dokunmatiğinde bir sıkıntı yok. Gayet güzel çalışıyor. Ben beğendim. Soldan düz devam edebiliriz. Navigasyon da iyi çalışıyor. Sana gelirken navigasyonla geldim. Ses komutları falan. Ses komutu biraz böyle robotik. Ayrıca güzel bir özellik. Kadranda da navigasyonu görebiliyorsun. Buradaki işte sağa dön, sola dön, 1 kilometre sonra sağa dön. Burada da görebiliyorsun. Ayrıca pusulada. Ben şu an mesela pusulada gidiyorum. O sürüş güvenliği için falan da çok güzel bir şey. Güzel tabii, gözünü başkasının fotoğraflarda var. Gözünü hiç ayırmadan dediğin gibi oradan görüyorsun. Tozunu silelim. Bugün volkanlar toza toprağa girdi. Biz de gireceğiz arkadaşlar. Aynen. Dijital bir klima var. Baz versiyonunda bu en donanımlı versiyon bu arada arkadaşlar. Evet, Platinum. Platinum versiyonu. 3 versiyonla satılıyor otomobil. Standart geliyor zaten. En baz versiyonunda burada analog bir klima var. Bunun gibi dijital değil. Hemen yanında kapı kilitleme var. Evet. Kapıları kilitleyelim. Kilitliyorsun. Kapıları niye kilitleyeceğiz anlatacağız Anlatacağız, geleceğiz oraya. Onu konuştuk, geyini yaptık biraz da o yüzden. Camlar çok yavaş inip kalkıyor. Bu büyük bir eleştirimiz Navara'ya. Aynen öyle. Makyajda yani, bunu lütfen düzeltsinler. Cam motorlarını biraz daha güçlü takıp yani bak fitillerden bastım. Sayalım şimdi. 1001, 1002, tak 1003, tak abi. 2-3 yumruğu yedin. 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. 10 saniyede kalkıyor. Abi 10 saniyede kalkıyor. 3-4 yumruk kafadan yedin. Kafa göz patladı yani kavgada. Tartışsan falan adam hakikaten minimum 3 atar yani şöyle dan bitti. O yüzden arkadaşlar uzak doğu sporlarıyla uğraşmıyorsanız kendinize çok fazla güven, kimseyle tartışmaya girmeyin. Yani girmeyin normalde de Navara'da hiç girmeyin, aklınızda olsun. Fitilden dolayı olabilir. Fitil biraz sıkıysa eğer ondan dolayı olabilir. Çünkü inişi hızlı. Yumuşayınca gidebilir. İnşallah. Yumuşayana kadar tartışmaya girmeyin. Kimseyle girmeyin canım, şaka yapıyoruz. Eşya gözleri, kapılar derin. Derin kapı gözleri var. Burada bir göz var. Vitesin önünde bir yer var ama senin orada bir eleştirim vardı. Ama benim orada bir eleştirim var. Burada bir doku olsa iyi olurdu tutan. Çünkü burası sert plastik. Hani gider sert bir virajda, frende. Şurada enteresan bir şey var bak Sinan. Şurada 2 tane böyle küçük orada ufak oyuklar var evet. Ve orası ne konur buraya?
aracın, otomobilin anahtarı süper oluyor oraya. Ha, süper, doğru. Ben Anahtar kapı cebine şurada, koydum galiba. Kapı da o da güzel. Ama arabanın Buraya anahtarı da konur, konuyor doğru. oraya, iyi oluyor. Mesela küçük cüzdan, mendil, Telefon konmaz. mendil mesela süper oldu bak. Süper oldu. Böyle ufak tefek şeyler iyi. Kol dayamaları güzel. Kol dayamaya değinmişken bir eleştirim de kol dayamaya olacak. Evet var ama keşke öne gelseydi. Gelmiyor, evet Şu abi. an yani pek O sıkıntı. kol dayamalık bir durumum yok. Dayayamıyorum. Onun haricinde açılıyor burası. Orada derin bir göz var. Evet, bayağı derin. Burada Sinan'ın cüzdan var. Kartlar, Cüzdan var. martlar, maşallah. Aynen. İstanbul Şeyimiz, kart burada. İstanbul kartımız. Burada yine bir 12 volt çıkışı var arkadaşlar. Burada 2 tane bardaklık gözü var. Bardaklık Bunlar da gözü güzel. var. Gayet büyük, geniş. Hemen önünde de koltuk ısıtmalar var. Koltuklar nasıl sence? Konforlu mu? Koltuklar gayet... Ya şimdi şöyle, bunlar tabii spor koltuk falan değil. Böyle geniş. Bir de bu elektrikli opsiyon var. Evet. Yani istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Bel desteği falan var. Ben rahat ettim. Benim burada bir eleştirim olacak abi. Şöyle düşünüyorum ben. Yani şimdi bu araçta araziye de girebilir insanlar. Evet. Araziye girdiğinde de çok fazla bir salınım olacak içeride. O Bir yüzden tutsa iyi biraz olurdu. daha yan destekler fazla olmasını isterdim ben şahsen. Senin abi orada tutunacağın şey var işte. Oraya tutunca. Buradan tutunup Aynen. minimum salınımda Böyle gideceğiz. suya gireceğiz buraya kadar falan. Allah. Bir tane şnorkel Şnorkel takıp takıp. Aynen. Arka tarafa geçince yine pick-up'larda rastlayamayacağınız ama bu araçta olan arka havalandırma. Ve yani hakikaten bu pick-up'la 4 kişi 5 kişi uzun yola çıkabilirsin. Gayet rahat, arkaya da havalandırman var. Arkadaki oturma düzeninde şöyle arkadaşlar. Buna tiyatro, sahne düzeni falan diyorlar. Diyorlar. İşte ne dersek artık. Biraz yüksekte hafif, yani ön koltuklara göre hafif yüksekte. Tam dik oturduğunuzda buradan önü görebiliyorsunuz. Yolu görebiliyorsunuz. O güzel bir şey. Ferahlık Rahmetli hissi. anneannem çok severdi. Otobüste en önde oturur. Allah rahmet Yolu eylesin. göreyim. Allah rahmet eylesin. Hep bir numarayı alırdı. Yoksa yer yoksa Bilmez öbür otobüsle giderdi. Vay be. Yorulurdu ya şoför kadar. Böyle 4 saat falan. O da kullanıyor. dikkat, he? Frene basıyor falan böyle. Yani yolu görebiliyorsunuz bu şekilde. O da güzel bir şey bence de. Onun haricinde ben arkada oturdum bir süre. Çok rahatsız etmiyor. Bunun nedeni de aslında Çok kollu bağlantılı arka süspansiyon olması. Yani o da bir ilk. 5 bağlantılı sınıfında bir ilk, yani pick-up sınıfında ilk kez kullanıyor arkada süspansiyon. Hep işte bildiğiniz yaprak yaylar kullanıyordu. Bu yaprak yaylara göre bu süspansiyon yaklaşık 25 kilo daha hafif. Bu otomobile ayrıca bir hafiflik getiriyor. Darbe yemişi işte multilink de arkada olduğu için böyle yaprak yaylı şeylerde dı böyle gidersin. Mesela bunda o minimize edilmiş. Etkili yani, Etkili. freninde de etkili otomobilin. Tabii. Her şeyde etkili. Bu süspansiyon çok büyük avantaj. Yani siz de otomobili kullandığınızda bize hak vereceksiniz. Normal pick-up'lara göre o zıplatma hissi, tık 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 var yine. Yok demiyorum hiçbir şekilde. Çok ama engebeli de var. Ama minimumda. Minimumda var. O yüzden arkada rahat edeceksiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sürüş konforundan da bahsedersek bence işte en başta söylediğin şeyi direksiyonda hissediyorsun. Yani arkası bu kadar uzunmuş gibi hissettirmiyor direksiyonda. Evet. Daha kompakt bir SUV'muş gibi hissettiriyor. hissettiriyor. Virajlarda çok fazla yatmıyor. Diğer pick-up'lar gibi. Ben beğendim yol tutuşunu. Bu da işte daha küçük bir otomobil kullanıyormuşsun hissi yaratıyor ve daha cesaretli giriyorsun virajlara. Yatmadığı için. Şimdi birazdan zaten viraj yolları geleceğiz. Orada da görürüz. Bu bir ekstra avantaj sağlıyor kullanıcıya. Evet. Konfor açısından yalıtım mesela 100 ile giderken rüzgar sesi bu kadar kocaman aynalar olmasına rağmen fil kulağı diyorum ben bunlara. Fil kulağı. Çok büyük aynalar. Hiç rahatsız edici bir rüzgar sesi yok. Ama tabii lastiklerden dolayı biraz yol gürültüsü oluyor. Lastikler böyle pide gibi lastikler var. bir buçuk kıymalı lastikler. Aynen öyle. Onun için bir yol gürültüsü var tabii. Motor sesi biraz daha az gelebilirdi. Ben biraz rahatsız oldum. Hani gır biraz geldi ama ısınınca tabii biraz gidiyor. Ben açıkçası rahatsız olmadım. Ben biraz motor sesini sevdiğim için rahatsız oldum. Ama eleştirisel olarak bakarsam evet, yani normalinden biraz daha fazla geliyor. Evet. Ama hangi araçta olduğunu düşünürsen pick-up'tasın. O zaman normal diyorsun. Belki de hani çok kısa süreli, yani kısa süreli derken şimdi bir aracı alıp 1,5 sene kullanmıyoruz ya. Tabii. 1,5 sene kullansak belki hoşumuza gitmez. Şimdi 4 gün 5 gün bir hafta kullanınca güzel geliyor. Güzel geliyor. Motoru nasıl buldun abi? Abi motorun performansı güzel. Sevdim. Yani 190 beygir. 190 beygir. 450 tork. Sana gelirken Çok yağmur güzel. yağıyordu. İlk yağmur yağdığında jilet olur ya yollar. Cam gibi geldin. Abi zaten dur geleceğim oraya. Hani dokunuyorum. Önce ESP'yi kapamadım. Zaten orası yanıp sönüyor. Dedim bir kapatayım. Yanlıyor arkadaşlar. Yanlıyor. Yani şöyle yanlıyor. ESP'yi kapatınca 30 dereceden sonra ESP yine devreye giriyor. Öyle de bir hani denemedi demesinler. Denedim. Bayağı bir böyle geliyor. Zort diyor.
ESP tekrar devreye giriyor. Keyifli. Güzel Keyifli. yani. Ben de bir iki kere dönüşlerde falan baktım arkasını ne kadar bırakacak diye. Bırakıyor evet ama kontrollü. Kontrollü. Kötü değil. Direksiyon ise öyle acayip değil. Değil. Ama sınıfına göre iyi. İyi. Bir de şöyle direksiyon hatta biraz fazla ağır. Bana biraz fazla ağır geldi. Özellikle durduğunuz yerde manevralarda fazla hani ağır, kesinlikle. biraz güç uyguluyorsun. Ben de katılıyorum abi. Dün o benim çok dikkatimi çekti. Bir iki manevrada böyle oflaya puflaya falan çevirdim. Aynen. Böyle Tek elle zor yani böyle şey. Evet. Zaten tek elle çevirmeyin. Tek elle zaten çevirmeyin. Ama ağırlık var direksiyonda. Onun haricinde motorun torku etkileyici. Turbo gecikmesi var mı? Var. Çok var. fazla hissedilebilir durumda değil yani rahatsız edici bir düzeyde değil ama var tabii ki. Ama performansı falan güzel. Yani bayağı C segmenti çoğu otomobili üzersiniz güzel. Öyle söyleyeyim. 190 beygir 450 tork. Hem dizel hem güzel. Aynen hem yani. Dizel hem güzel. Bir alt güçlü motoru var. 160 beygirliği. 160 beygirliği var. Tüketime gelelim. Sözünü kestim ama. Estağfurullah ne demek kardeşim. 9.4 şu anda. 9.4 bu ortalama. 2 gündür ben kullanıyorum. Performansı da biraz kullandım. Bizim çocuklar çekim yaptı. Arazi de kullandı. Sana gelirken sakin geldim ve 9.4. Yani şehir içi bu. Şehir içi ortalama bir kullanım aslında. Yani hatta kocaman 2 tonluk pick-up için. Üzerinde aslında. Çünkü arazide belki bir zorlama, biraz bir şeyler oldu. Sen işte bir iki yağmurda ufak baktın çıtır. Evet. Yani 9 falan 9 yaptırırsın. 8.5'a doğru yaptırırsın bu arabaya şehir içinde. Şehir içinde bu kadar büyük bir araç için 2.2 bir araç için iyi. İyi. 2.3. 3 pardon. 2.3 100 kilometreyle giderken 1800 devirle gidiyor. Yani rahat torku böyle bol. Onun Aynen. için uzun yolda falan 6'ları falan görürsün. Rahat görürsün. Çok büyük değerler değil bunlar. Bence iyi. Yakıt tüketimi. Kötü değil yani. Şanzıman. Ben bu şanzımanı fazla sevmiyorum açıkçası. Tork konvertörlü bir şanzıman. Evet. Yani. Şimdi çift kavrama gibi zaten tepki bekleyemeyiz. Yani zaten çift kavramalılar arazide biraz üzüyor insanı açıkçası. 6 ileri tork konvertörlü bildiğimiz geleneksel bir otomatik şanzıman. Evet. Şimdi bu arabayı alan adam ne kadar araziye girecek? Onu düşünmek lazım. Bu halini alan adam büyük ihtimalle çok girmez. İlk sağdan gireceğiz. Bu en yüksek donanım olduğu için söylüyorsun. Bu platinyum donanım. Bu yani alacak insan büyük ihtimalle biraz arabanın havasını da atacak adamdır tabii, yani. Tabii. Ya ben ilk Okan Altan'la biz ilk test sürüşüne çıktık. Ona da söyledim. Yani benim bir sürü kız arkadaşımın babası da aradı beni. İlk alıyorlar dedin ya. çıktığı zaman. Yani işte kızımı alacağım, alayım mı Doğan ne diyorsun? Şimdi bir şey de diyemiyorum adama. Bu amacına hizmet etmeyecek de diyemiyorum. Çünkü insanlar bunun için de kullanmaya başladı. Evet. Yani çok şık yerlere de gidiyorlar bu otomobille. Şehir içinde de kullanıyorlar. Yani bir SUV havası oldu artık. SUV havası oldu. Şunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu pick-up'ı canlı görün. Ben ilk gördüğümde ya böyle bir tuhaf geldi çizgileri falan işte bir burnu böyle bir şişik burnu gibi, bir şişik geldi ama canlısını gördüm. Aa dedim bayağı güzelmiş ya. Çoğu otomobil için bu geçerli aslında. Geçerli. Yani fotoğrafında gördüğün otomobil. Çünkü çok oynuyorlar. Renkler farklı oluyor. Aynen yansımalar olmuyor işte falan. Aynen öyle. Çizgileri görünsün diye farklı ışıklar kullanıyorlar falan. Canlı gördüğünde bambaşka bir durum oluyor. Yol tutuşu bence pick-up için zaten bu Multilink arka süspansiyonla beraber bir pick-up için gayet yeterli. Hiç korkmadım, hiç tedirgin olmadım. Daha önce kullanmıştık. Tedirgin olduğu zamanlar olmuştu daha önce kullandığımız, benim kullandığım pick-up'larda. Bunda hiç tedirgin etmedi. Zaten çok da abartırsanız ESP zort diye devreye girip çizginize sokuyor. Yani bu kasanın yani şasenin rigidliği aslında ve kasanın yatmaması hiçbir şekilde etki yani ediyor. Minimum şekilde yatması direkt sürüşüne etki ediyor insanı. Cesaretlendiriyor seni. Virajlarda daha hızlı girebiliyorsun. Aslında tamamen bu. Burada sadece işte Amarok korkmalı. Amarok da biraz böyle. Yani yol otomobiline yakın bir versiyon. Amarok'tan iyi mi? Onu bence karşılaştırma yapıp öyle konuş. Mesela yani, Amarok kullandım. Uzun süre oldu. Ama Amarok'la belli yerlerde belli yerlerde de bu öne geçecektir diye düşünüyorum ben. Bu pick-up'ı kullandığınızda en çok yol tutuşundan etkileneceksiniz. Buna emin olun yani. 2 çeker, 4 çeker modu var. Zaten en can alıcı, en güzel noktalardan biri. Giderken de 4 çekeri alabiliyorsunuz. İşte 4 çeker 4 high'da 100 kilometreye kadar sen söylemiştin galiba 100 kilometreye kadar alabiliyorsun. Bu iyi bir özellik. Yani bazı böyle pick-up ve ya da 4 çeker otomobillerde durup almanız gerekiyor. Bir de 4 for low var. Düşük hızlar için. Çok daha fazla torkun arttığı, arazinin çok daha fazla sertleştiği yerlerde kullanmanız gereken arazi vitesi. Şöyle bir tık dibe doğru itip alıyorsunuz. O da hareket halinde alınıyor ama 100 kilometreye kadar değil. Hemen yanında eğim İniş var. İniş kontrolü var. Onu da test ettik.
Şimdi de bir yer bulursak yine yapacağız. sürüş Onun sırasında için test de ederiz. 4 haya alıp düğmeye basıyorsun. Zaten kadranda da burada gözüküyor. Bu da Eğer yapmazsan yanıp sönüyor. Şimdi burada bir arazi bulursak hatta araziye de gireriz. Gireriz. Vardır. Vardır. Bir yerden gireceğiz. Frenlerine bu arada değinmek istiyorum. Hazır yol tuşa gelmişken. Frenlerin dozajlaması falan çok hoşuma gitti. Böyle o ağırlığı hissediyorsunuz ama hani duracağını da hissettiriyor. Panik frende zaten duruyor. Ama tabii 2 ton hani duruyor derken tabii ona göre var kendi yani. haline göre duruyor. Yani bunda pick-up'larda beni en çok rahatsız eden şey bugüne kadar arkası hafif önü ağır olduğu için frene bastığında ya da panik fren yaptığında böyle kafayı çok fazla gömmesi öne. Bunda o minimum seviyede. Evet. O hoşuma gitti frenlerde. Dozajını falan ben de beğendim. Sonuç ne düşünüyorsun abi Navara hakkında? Sonuç deyince benim aklıma hemen fiyat geliyor. Fiyat. Fiyat geliyor. Şimdi şöyle. Bu bir ticari araç. Evet. İşte köprüden falan geçemiyor ayrı. Ama fiyata bakıp sundukları ve altyapısı yani dolu dolu bir pick-up alıyorsun. Bu araç Platinum, lansman fiyatı 115.000 küsürdü. Ucuz değil. Bunun başlangıcı 76.000 lira. Evet. Ama şimdi 115.000'e düşürüyorum. C segmenti kompakt araç alıyorsun. Otomobil alıyorsun. Aynen öyle. Hani adam ya benim köprüyle işim olmayan diyen biri bunu alıp hakikaten pahası daha fazla bir otomobil almış oluyorsun aslında. 4 çeker. Anadolu yakasında oturup Avrupa yakasında çalışmıyorsan, tek yakadaysa evinle işin, Evet. mantıklı seçenekler arasına giriyor. Girer. O fiyat bandında. Çünkü gerçekten, buradan mı girsek? Bayağı bir şey alıyorsun bu paraya ve güzel. Buradan girelim mi? Girelim abi. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Bir yere giriyoruz ama bakalım. Bakalım. Şimdi direkt mangal. Şurada hakikaten mangal mı yapsaydık? Yani az bir rakam değil abi bu para. Değil. Ama aldıklarına baktığında, sürüş özelliklerine baktığında mantığına yaklaşıyor. Yaklaşıyor. O yüzden alır mıydım almaz mıydım sorusunu hep sorarım kendime. Alır mıydım alabilirdim. Yani böyle biraz da araziye giden işte ava giden ondan sonra hafta sonları piknik, cart cürt işte motosikleti olan motocross yapan motoru atar arkasına Müthiş. arabanın. Aksesuarları da var bu arada. Bir sürü aksesuarları var. Motor için arkayı kapatabiliyorsun, bisiklet. Çok fazla var. Ben 100'den fazla okudum. Yani Evet. o kadar aksesuar var. Basamaklar, ön kromajlar bayağı bir Aynen. aksesuarı var. Var Ama ben ya. düşünürdüm. Sinan'la kayboluyormuşuz değil mi? Arkadaşlar Fark etmez abi. kaybolursak annemin babamın telefonlarını vereyim ben. Şimdi bir yere girdik ama bilmiyoruz nereye gidiyoruz. Buluruz ya, navigasyonu var. Yol yok. Yok. Evet. Site içi yollar diyor. Ben severim abi böyle macerayı. Bak Şaka buralar kesik kesik ve buralar hakikaten çok medeni ya. Çok hoşuma gitti. Kesik kesik ve sık. Ona Aynen. rağmen rahatsız etmiyor hiçbir şekilde yani. Buradan dönebilecek miyim acaba? Döneceğiz işte. Şimdi dönüş çapını deniyoruz. Ha, dönüş çapı aynen. Yeri gelmişken kameralardan bahsedelim. Yine pick-up'larda pek görmeye alışık olmadığımız hem tepeden görünme. Gördüğünüz gibi şu an mesela aşağı uçacağız. Ondan sonra Birazdan. evet, çok etkili çalışıyor. Kameranın yerleşimi de çok güzel. Tam görüyorsun. Böyle çarpacak mı çarpmayacak mı Evet diye. evet. Güzel çalışıyor. Sesli ben de uyarmıyor. beğendim. Sesli Buradan- uyarmıyor. Sen çığlık atıyorsun aşağı Aynen. düşerken. Gelme. Ya bayağı uçurum. Vallahi uçurum be. Ama yok ya daha Var mı? tabii. Ha var. Evet. Tamam. Daha yok. Dönüş çapı da gayet iyi. Gördüğünüz gibi buradan 3 seferde çok da döndük. 3 seferde döndük. Gayet normal. Pick-up'ı beğendik. Navara'yı beğendik. Biraz daha böyle arazide gezip bitireceğiz. Bitireceğiz. işi. Aynen öyle. Konforunu da sevdik. Eleştirilerimiz var tabii ki. Dikkate alacaklardır bizi herhalde Japon Aynen öyle. mühendisler. Yani şu kol dayama, buraya plastik, Camlar önemli. camlar önemli. Koltuklara biraz yanal destek lütfen istiyoruz. Biraz. Fiyatı biraz daha düşürürsek tamamdır. Tamamdır. Yaz baba, yaz faturayı kes. Otoparka kes faturayı. Arkadaşlar Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. İzledikten videoyu sonra Beğendiyseler şurada bir yerde. bir değil mi? yazsınlar, yorum yazsınlar. Yorum yazın. Buralarda bir yerde like butonu var, basın. Bizi sevdiyseniz, Doğan abiyle olduysak yorum yazın. Abi olmamış, olmuş. Şöyle yapın, böyle yapın. Olduk ya baksana. Aynen, Şöyle, şöyle bir bak abi. Aynen zaten Oldu. adam sanayici, ben de seviyorum. Yani anlaşmamak mümkün değil zaten. Aynen. Sizleri de çok seviyoruz. Aynen. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Seni gören Aynen beni Ta ta gören ta ta ta. öyle ya. Ama hakikaten öyle. Ben yani normal yolcu olarak bir arkadaşımın arabasına bineyim. Adamın alakası olmasın böyle bir şeyle. Yapmayacağı hareketleri yapıyorlar. Oğlum yapma, korkuyorum diyorum. Ya Sinan sen bir şey oğlum korkuyorum yapma falan. Hani Adın yapmayan çıkacağına. adamın yapması daha kötü. mi? Bilmiyor çünkü.